Bố phà hân ma thương trọng mania. Bố
संसारो खातुंगै तंनाया langani moto langani moto tau mantong nai no o sansaro Jishu no nolona o sansaro sai sai bo kuchang belai no fana no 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 sabuya kulung tongai sai sai bo kuchang belai no fana no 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 sabuya kulung tongai oh love zai kai to bori zai kai to man tong nai no o sansaro Jishu no nolona o sansaro Rang sari sang islay boka Subrayang le no mangka Jolma jolsan islay boka Kai torang le no mangka Anirang ri kiri pano Ani jolma jolsa kiri pano Rang rini islay boka Subrayang le no mangka
Jelma jalsa nisnai boka Kai torang le nono manka
se hamzak yakırı संसार बेबा बफानी बरर नंबाय मोसांया नंबाय गथ'ग्या केबो खरक साकरे केबो सेखाफुया करे Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Budharna Musuma, Bunino Sak Niklainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Kibia Sak, Jesuk Pano Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Bopahanma thung tongmania. Bosa saya klaike jolio soino. Haipano yakarui kibiwi roimaya. Tam hinba bopa bosano belaina hamzago. Panani pelawa olang mani khorang pandano naitone jotto khapane takhukte bukhuk sona ang hamzak mate chi bairawi tinini pandawa lam sok japio belake hambai o pandano nai nai mani bagai tei kaitoni kok thairokno khnaragui srengragui tamani bagai belake hambai jong ama haikeno kaitoni kok thairokno o pandani bisingtui salbrum khnalainai hake singte o phalawtori logui manwana jong tinike samai kazamni no jakaria bijab remsarni tangsi banismi Rem Chukuni Tangni Jarantui Salainai Tesranglanai. Kai Torbini Kasuk Sani Dopa Israel Sarok by Kokna Zaklia. Yakar Thangzago Borom
mania angkha kabangma kobon motai naitogui thanglayo Israel sarok kaitor bobai thangse borok no snamo bobai thangse Israel da phanabo snamo te sainao bobusuk se bakha tractor nangai matongkhna prasi nangjagui matongkhna a dofani bagui tabok salkaduk mani yagulo bakha kifiljak mani nogui smai tangai kaitor sao angnorokno seraina hnoi bakha sapmani hamari baisa tabok khobui tongsinai hanoi tei tamo kaitor borokno bakhao khusi nangjagui masakha sung khnalaibano srunglaibano tamokhe rosap mungtang sasagang khanai bakhana tiyar khlailaigrana Hani osini apa nini menggetha shuri zathun nini apaithan jokno hani osini apa nini menggetha shuri song tươi chok nó hawa ang maha o hawa bo a hai no ang thang ni mo chong tươi chok nó hawa ang maha o hawa bo a hai no sini apa nini menggetar shuri zathun nini apaithan Play mano nagar di chang no belai ke ta am jodi pia ham yani ka tero di chang no belai ke ta am jodi pia ham yani Khnawai tanai khapani kichina ang tinini olangmani khorang pandawo mathanai sa subrai Jesu Kristoni manggatharbai khapang yapari lamsok japio kiching tinini pandawo kichang khnalaibana tei srang laibana Zakaria bichab rem charni tangchi banisimi rem chukuni tang nei jarana teibi khnai tanai khapani kiching chang Zakaria bichab rem charni tangchi bawo tuma sijak tong puila sakang khok tangai nalegra siona oro sang sijak no kiching sengkrag rokni subrai sawo abo haike ki philui
ajarawo Jerusalem ni tei Judani kaham khlainani bagui wan sokha norokta kirilaidi nei chungoro Jakaria bijap remchani tangchi bawo seijakno kiching kaitor a bororokno sawo norok tongthar tongmung tonglaima bagui eba abono yakarma bagui ang norokno khairogo nei takha kalaidi omo kaitor borokno sawo sanaimani tamokhe omo bai paiya kho tabukni hamari abo kisi sakhose kaitor nahorui tongo bwskangni bisi saisano tei sao omo tui sal sokphainai ang ani borok bai tongnai afru a hano sungsasa bai kuplang khlainai boni nahormung wngkha boni bisi saisa bukra ha abose khnai tongnai khabani kiching Subrai Jisu Kristo bisi saisa ni bagui bukra ha snam phainai bo o hawo aro je poito khlainai rok Subrai Jisu Kristo no poito khlainai rok tei boni thui kathar bai sujaknai rok simino sauguinai te aro khaksangmung bai tongthokmung kapmung kwrui khaksangmung tongthokmung simi kuplang khlaitonai belai tongthoknai kiching kaitor chungno khairok hi maya chahi sung je muchung tui tongui manya borok kwbangma wansuk bayo je muchung tui tongui mano hnai khnai tongnai khabani kiching kaitor chungno maya chao hamjago hnai sung abo bai sumsok khlaitei kwrui kaitor tuma sa khnadi Jakaria bijap remchani tangchi dogo bor sawo norok omo tui samung tanglaidi bai thani nok ganani borokni thani kok kubui salaidi norokni kamiyung duglamo kubui bai kaham bai khlai borokno busthumlaidi nei orasung sijak nugo nung Subrai Jisu Kristo no nini bai thangni mothangnai sa nei poito de khlai khna kiching hage nung khairok jakma bai maya chajakma bai mathang jagana tomo nung Subrai Jisu Kristo no bai thangni mothangnai sa nei poito khlaima tongkhangkhe khnai tongnai khabani kiching jora kaham tabuk bo jora tongkho jora kaham tongkho nung Jisu no poito khlai reknani Subrai Jisu Kristo no poito khlai di bose lama a bisi saisa khaksangmung tongthokmung kuplango sauguinani tamokhe kisa naisingdi tamni hinba bosawo ano hamjakhe ani kok khnadi chung o kok thaino John simani kothoma kaham rem chibrui ni tangchi bao sijakno kiching nungbono hamjakmani tongkhangkhe Subrai Jisu Kristo no hamjakma tongkhangkhe nungboni kok khwse khnanai mothangjakmung manna bagui nung bo dagi mano khnaya tamni hinba bo khairok ma bai maya chama bai se nung mothangjakgui paikha eba mothangjaknai khnai tongnai khabani kiching nung samung kaham khlaima bai Subrai Jisu Kristo no mothang hnai tawan sukdi bo khairok ma bai se chung mothangjago nini kok khnamung nono mothangjakmung roi manya mothang thani chubawi manya khnai tongnai khabani kiching tabukni molokhe tatal sanai rok kheno kahamna hnai yajakjak sukha buino bandi manai borok rok hinkhe tabukni malo belai borok kaham hnai hanjago kubui sana bagui paiphalno naisawi manliya pirmung bo asuk kubui angsokliya kubuino satanibo kok thumui saklainai rokno bo asuk kha beralai sogui manaliya chung tamni hinba borok rok tatal mamang wngui thangbai kha je mansak tatal wnglaibai kha borok rok sumsok bwkhano twiwi nung borok rokno poito se khlai manliya tabukni malo khainai khabani kiching belai khe kubui borok kaham mannani tukha tabukni malo
सेंक्राक रक होनदि फोरोंनाय रक होनदि रोंगोरों रक होनदि गोबैनो याकारिसे थांबायखा सुब्राय काइतर बाय गोरों मोंगोरैबा आ बररकनि थानि गोबै गोरै ताताल mang no गोब्लों आंनि थांखा आबनि बागै जों रोंगोरों एबा फोरोंनाय रकनो सेंग्रा रकनो नायसा सगै मानलालिया किचिं दुगलाम नैचों नकमानि आरो आफ्रुनि जरावो कक मालाय लाइमों ते बुस्थुम लाइमों आकरक कामियोंनि दुगलाम वनो ख्लाय जागो आरो बस सामानि आबो बुसनि सामानि ककया नों आं बुस्थुम जागनाय नों बैनो सयके बुस्थुमोदे थुमयादे जों बैनो गोबै बायदे ताताल बायदे बुस्थुमै तं जेंनिबो जों बुस थुम जागनाय सालसा खोनादोंनाय खाबानि किचिं जों बैनो सयके बुस्थुम मानि तंखांखि गोबै बाय बुस्थुम मानि तंखांखि गाहाम बाय बुस्थुम मानि तंखांखि जोंनो बहायना सुब्राय जिसु ख्रिस्ट गाहाम बाय गोबै बायना बुस्थुम नाय बनि खाओ जे तंमानि आबोनो बनि नाहरमों सुवानि हले सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि जाकारिया बिजाब रेमचानि तांजि स्नियाव जों सैजागनाव किचिं ते बोखा बोखा बाय थांनि नगाना गिनिनि बररकनि बागै सामों नांया हामया tawan सुगदि ते ताताल कक रवि ता हाम जागदि ताम हिनबा आं आबो तै रकनो सेलेंगो अमो सुब्राय सावो नैचों आरो सैजागनाव किचिं साना नायबो निनि नगाना गिनिनि ताखुक बुखुक रकनि मानै खनै रकनो मानना तामुचुंदि हमा कक सियामो साना तांके जाकारिया और हाइन हाय दागिमों काइचिनि कक से साफियोखा काइतर अमति रकनो सेलें आबोति रकनो न दागिमों काइची फुनुगैरुवो और दागिमों जोंनो रुवो जोंनो साइमान रोनानि जोंबोनि थानि फिरकना नांनाय आबनो काइतरंखा हामजागनाय आगरक नै जों बैनो सालायो बिलायो सैक्रां बेले बसा बसा रगो सैलाय वो अमो बेलाय गाहाम काइतरंखा हामजागनाय खोनादोंनाय खापानि किचिं नों जे काइतरनो सुरियो जे काइतरनो नों लबो आ काइतर ओंखा हामजागनाय काइतर बननो बेलायके हामजागो नों बनि हामजाग मंनो मथागै मानिया तंके काइतर सेबो सेलेंगो हामजागनाय सिमिया बो सेबो सेलेंगो जबे जले जागो बाक्सनो सेलेंयाखे ते बाक्सनो हामजागै मानिया नों कबैनो हामजागखे नों तातालनो सेलेंनाय हायदा किचिं निनि चिरायनो नों हामजागखे सैको बरनो नों गानाओ फायरगलाग चिनि काइतर बो हायनो काइतर नोनो हामजाग मानि बागै बो सुमसकनो शयताननो हामयानो बेलाय बेलायके सेलें जागो किचिं काइतर तातालनो सेलें जागो जोली मंगनो सेलें जागो हामया हुनु हाना सामरनो बो सेलें जागो काइतर बैनि मानैनो मानना मुचुं मंगनो सेलें जागो बैनि मानै खगनाय रकनो सेलें जागो बरक बुथार मंगनो बो सेलें जागो सेलें मा सिंसा तंग मंग सित्रा तंगनाय रकनो बो सेलें जागो संसारनि बेबाग सामंनो न बो सेलें जागो खोनायतो जानाय खाबानि किचिं आ काइतर बो हामजागनाय सिमिया शयताननि सामं हामया आ करकनो बो सेलेंनाय काइतर जाकारिया बिजाब रेमचारनि तांसि चारजों थानायसोनि किचिं और जों सैजागनोगो सेंक्रा रौनि सुब्रायनि कक अनि और शक फाइखानि जों और सैजागनोगो जाकारिया अमनो हायनो हाय खुक पेरफिओखा काइतर जोंनो साइमान रना मुचुंगो बसि अककनो सावि तंगनाय जाकारिया बिजाब रेमचारनि तांसि चुको जों थानायसोनि किचिं और जों सैजागनो सेंक्रा रौनि सुब्राय अककनो सावो तालब्रै तालबा तालस्नि तै तालचिनि अकबुक जात तंमारक जुदाय संरकनि एबा जुदाय बर्संनि बागै तंथक मुं खाकसां मुं तेर ओंगै बाजाबानाय आबाद बागै नरक गोबैनो तै खाकसां मुंनो
hamjaklai nei chora sijakno kiching amotero tini chini hukumo kwrwi kaitor sananayo ang naihia norok belai tongthar tongjaklai mokhang kolokma khe ani bwskango phaithwng abono ang naio norok tongthokma kwplung khese ani bwskango phaiwi basaphai baithwng nei khanai tonjani khabani kiching chini bisingo kwbangma Christian twi khaksangmung tongthokmung kwrwi tongbaio जों ख्रिस्टान रक मथावो गथमै फाइलाय काइतनि ककथाइ रकनो मासरोंलायनाय हाखे जों चिनि लांमावो खाकसांमung तंथकमung कप्लंनाय खनाय तने खाबानि किचिं नों तमंनो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय एङि तंखांखे निनि अर चोखानि खाकसांमung तंथकमung तसो तंनाय तमंनो नोंनिनि लांमावो चोखानि खाकसांमung तंथकमung kwrwi hinkhe नों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायदि बनि याक रमदि नों खाकसांमung तंथकमung माननाय निनि लांमावो तबखे जों जाकारिया बिजाब रेमसारनि तांनै चिबाय तांनै चिसाव तमा सिजाक तंग खुक तांगै नालेग्रासिनि किचिं अन जों सिजाक नुगो सेंग्रा रकनि सुब्राय अकक सावो आबनि उलो पद्रे पद्दफा तै गोबांमा गामियंनि बररक फायबेनाय गामियं खुंसानि बररक तै खुंसा गामियंआव थांगै अकक सायबायनाय हिमदि जों जत सुब्राय काइतननि थानि सुरि सानलायनानै तै सेंग्रा रकनि सुब्रायनो नायतुकनानै दागदि थांलायवाना आंबो थांनाय नैचंरा सिजाक नुगो किचिं अमो नायवि जों नुगो जेरुसालेम हायंनि नयंमा अंनाय तंथारनिबो नयंमा अंनाय जेरुसालेम अमो बफ्रो अंनाय हमाले बिसि साइसानि मलो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट जेफ्रो अहावो बुक्रा हास नामफायनाय आफ्रो अमो ताबुकबो नांफायाखो बस्कांगो से नांफायनाय खनाय तंजने खाबानि किचिं आ सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि बुक्रा हा बिसि साइसाव तंगैनानि मोजंखा अंखे जिसुनो लामा जिसुनो पयतो ख्लायदि जाकारिया बिजाब रेमसारनि तांनि चिनियाव जों सैजाक नुगो हाखे गोबांमा हानि बररक फानकराक दफारक सेंग्रा रकनि सुब्रायनो नायतुकना बागै तै सुब्रायनि थानि सुरि सानना बागै जेरुसालेमाव फायबेनाय नैचंरा सैजाक नुगो किचिं जेरुसालेमावनो बररक कुथुम फायबेनाय गुबुन गामियाव या सयसाव सुरि जागनाय थाइया जेरुसालेम आरो ख्रिस्टियान बांमानि स्लाय बैनि तंथार बांकुबो ताबक तमके बिसि साइसानि मलो आबो से कथार काइतननि नयंमा नाय सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय रक आरो कप्लंग नाय गुबुन तंथारनि बररक या खनाय जनाय खाबानि किचिं जेरुसालेम काइतननि नयंमा नाय तै पयतो ख्लायनाय रकनि नयंमा नाय हायंनि नयंमा नाय खनाय जनाय खाबानि किचिं जाकारिया स्राय स्राय साजाक काइतर जेरुसालेम एबा इस्राएल दफानि बिसिंतै बनि सामख्लाया जाकारिया बिजाब रेमचारनि तांनि चिथामो जों सैजानो किचिं सेंग्रा रकनि सुब्राय अकक सावो आफ्रो दफारकनि पद्रे पद कक बाय कक सनाय रकनि बिसिंनि खरकची ख्लाय चला खरकसा ख्लाय जुदाय चलानि रि बुचुग्रमै अकक सानाय जों नरक बाय बाक्सा थांनाय तामनि हिनबा जों खनाखा काइतर नरक बाय तंग अमायके जों सैजाक नुगो किचिं आफ्रो हमनि आबो बफ्रो अमसे सोंमों कतर ताबक अमंखा बिसि साइसा नि कक बिसि साइसा नि जरावो नाय तेतो कतर बाय से चेंगो आसाल हाके ख्रिस्ट फायफिनाय तेबो ओ हाओ बिसि साइसा बुक्रा जाफायनाय आबोनो बिसि साइसा न काइतर जुदा संरकनो सिमिदे खायरकना आबो हाय अंमाते बिसि साइसा नि जरावो मथा तंगलाक खनाय दनाय खाबानि किचिं काइतर
Israel sarokno simi hamjago khairago ahaya kaitor nung ang jengtui kubun hani bororokno bahaino kaitor hamjago kaitor Israel songrokno simi boni busa hoya bo jengcho to bororokno boni busa hanui hono tomuno bo Israel sarokno simi hamjakma tongkhe mayachama tongkhe poito khlainai rok bisi saisani jorao aro tongui manbai klak ang poito khlaio oro chi ni kokthai abo sananaio joto hnai buni dofani bororok afro Jerusalem nukbainai aro sogibainai tamni hinba subrai Jisu se aro wngranai bisi saisani nokthar bo aro nangnai tei a thai kaitorno surima thai se wngsinaikha जों ताबोखे पाइथाकनि बोखाकनो तैबे खाना चेंलासिनाय पाइथाकनि बोखाकनो तै खाकनै खे खाकफि मानखो तामहिनबा रेम चुकुनिसमि रेम चिसा जराव जों नगलायनाय ख्रिस्ट पैला फाइग्रा मानि कगनो तैबे कगदियारि साख्लाय जाकमानि रेम चिनिनिसमि रेम चिब्रि जराव खे जों नगलायनाय सुब्रा जिसु ख्रिस्ट तै वाइसा अ हाव फाइफि mungni kok diari saklai jakno tiwi jakariani nukmung kai chi wona opaithak ni bukhak bu gothok sonui nai abono chung noklainai tamokhe opaithak ni bukhak kisa alka khe sawi phunoknai jakariani jorao borok belai kisi salai bukhawo baijak borok se kaitorni nokthar tisalai phina kha chonglaikha kaitor tisamaba hagaibai Jakaria borokno kha bacha relaikha Jakaria buskangni bisi saisani koknono nahari kokdiari saklai maklayo masiano phaironani kaitorni nahormang tongo jengnoglaiwana Kristo pila phaifru motangnai sangai phaimani olo phaifi mani no ke chung noglainai bobagra wngphaimani puila phaifrubo khruso khasijak phaio tabuk ulo khe motok kaham thuphainai bo subamale subra Jisu Kristo Jakaria bijap rem chukuni tangsani simi tangchar jorao chung noglainai buini borokni sakao bus sokphai mani je bus Alexander bai bairi rojago abus Jakaria bijap rem chukuni tangsao chung sijak nugo hedrek hani sakao subraini kokthai ni hilikma kok te Damascus khe awani tongjak nai thai tanhinba subraini mokol borokni sakao phia bebak Israel sarokni sakao tongoni chungro sijak nugo rem chukuni tangsao oroni hilik abo kaitorni bus no se hano kaitor Alexander no boni busni raidang khlai samungo phnangkha kiching hedrek hano boni sengkrak rok mesen laikha Damascus bai hamat nobu borok yako nai pailaikha Syriani noyongma wngkha Damascus abo Israel sonarno jefru phano tekto romang tongo butang tangsani simi tangsni jorao kami rokni mung chung noglainai smai tangjak hawa Alexander ni sengkrak rok hasonoi raibai mani kokrok tabuk a kokrok laiboma wngui tongkha tamokhe o bijap swijak phru abo kok diari se khanai tonani khapani kiching chungtini asuk nok khnalai grasnai chung buskani pandao chung tebo kaitoni kokthang tui kaham kaham salaibana sranglaibana teboni hamari yasak laibana afro malai lai fisnai kaiton nangbai tongasithung hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogui nai tamani bagui te kaitorni kokthai rokno khnarogui srangrogui bokhaw chuina rokmani bagui belai ke hambai chung panda pairalaisnai haifano tini chung khnalaima rokno tai kisi sa khnalai phiwi sranglai phiwi o pandano mothakma bokhak thanglai suana borok rok kaitorno chini bisingo nukkhe borok kaitorni thani phainani musungnai chini bisingo Kristono nukkhe borok rok Kristoni thani phainani musungnai borok rok chini thani o kubui nukha hingke kubui no borok rwktharnani
नायसिनाय borok rok chini thanigo kaham nukkese borok bo kaham no hamjagui rwktharsinai aboni bagui chung kaitor no Kristo no chini langmao tongnani nangsugo kubui kaham no chung chini langmao tongnani nangsugo hake chung buino phaidi honnani nangya koinani nangya buise ahaino kaitor no rwkthari phaibaibana phaidi o kok thairni bagui chung tabo kaitor na hambai rwlainai tei suriwui pandana mathakma bwkhak thanglai suana surinai kuso tonai chini apha kaitor nono belaike hambai nini kok thaini bagui nini kok thai tini chungno phurungo norokni bisingo ang tongnani nango hake norok kubui kaham kwthar wngnai hake borok rok chini bisingo kwthar kubui kaham nugui ahaino rwkthari ma phainai chung kebono koiui phaidi honnani nangya omono chung tini swrungman laikha pandanai tonai jotoni ni bwsarokno nono sak choraio nukhungo tongmanani chubadi hake kwthar kubui kaham wngui tongmanani chubadi tei borokni bebak nangmarok nung ojon khe jugalui rawi tongdi tei borok samung tangmarogo swrungmarogo nung hamariodi surima jisuni wngbai sana amen belai belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano khalogui nai tongmani bagui chung panda pairalaisnai bwskani panda haina hai malai lainai kaitor nono ni nogod jotono hamari bai khobui tonasithang hambai Phaidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khwnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di chakra rok khapangni kichi phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Sakaria remcharni tangdogo seijakmani bisingtui borok rok khoroksa tei khoroksano tamokok sanani bagui dagijak a tongthokma kok b khakchangma kok c busoini kok d kok kaham khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no chungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hake nung bo kaplai ngai manwana kok naya borokni langmao hamsamung kwrui simia mas ma komornai kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai Miru miru tok sakorang hapat mujango
동동 감미코랑 크나 복만이 지루미루 덕사코랑 한발 못장 어자도 가방 슈랑고 어자도 가방 땡터고 어자도 가방 슈랑고 어자도 가방 땡터고 동동 감미코랑 크나 복만이 지루미루 덕사코랑 한발 못장
똥 커도 기비운 함작 마바라 가로 마바라 동글만 자야 보래 숨사러 알나니 남카 주카야 가를 세랭하는 걸 라자 똥 커도 기비운 함작 마바라 가로 마바라 동글만 자야 보래 숨사러 알나니 남카 하이바이드 너의 파이드 야자비 수브라이노 수브라이노 Bini borok no nugay to man la sumsok ni pyo na ni payo sini nanay di sama nanay di bosiya fani kay to Bini borok no nugay to man la 숨속 네 표나 네 봐요 신이 나나이디 살만 나나이디 보시야 방이 바이도 하이바이드 너의 파이드 야자비 수브라이노 수브라이노 하이바이드 너의 파이드 야자비 수브라이노 수브라이노 Sini bekhaw tamo tong Saideman Jolima Naislema Naiman Yangma Khamrema Butharna Musuma Bunina Sakni Klainana Musuma Akoro Abo Tirakno Kibiya Sak Jesuk Pano Suridi Sandi Kapui Hopung Sapung Sandi Manglak Sungsarni magpainay ka wansogri noro naijasidi o takuro bukuro paibaidi khaki pilbi Subraino Boritona Boseani Methanai Kopo Ang Subraino Kuluntona Boseani
boseani motanai koto ang subraino kulung tona boseano susog ni piyoka ang subraino. Sani mo hamya o subray na ano pidulgi wala mani bahay tong sina iri masingsa o singsale o subray se katlimano bebanes lai se koto ang subray no borito na boseani motanay koto ang subray no kulung tona bosean